Digdi sa satuyang studio, si Cha Buena Obra, si Engineer Abilindon Toralio, ang satuyang Chief Technician, si Aldrin Orlanda, si Ringman, si Ma'am Kayla Reyago Ligasyon sa opisina, si Joanner Di Villa, si Ringman, si Rodel Cesar, duman sa transmitter. Ako man po ang sa indong makakaibahan na mahatud kan mga barata sa pagkaudto. Ini po si Gloria Prestado Bungais. Headlines kita kan mga barata sa lado lokal. Pasabog sa sarong paper bag na recover duman sa Banuan kan Baaw, Camarines Sur. 5 na i-report na nabiktima kan paputok digdi sa probinsya kan Camarines Sur kanakaaging bagong taon. Dosing bagong kaso asinman 164 na umayan sa COVID-19 na ilista sa Bicol sa Inot Naldaw kan 2022. LGU Karamuan liwat na mahigpit ninhuliman sa paglaog kan Omicron variant sa rehiyon kan Bicol. Katabang sa harong na biktima kan panghablot duman sa syudad kan Naga. Burat na driver na nag-angat ni na iwal na badil kan security guard duman sa Camarines Norte. Anyos na daraga gadan kan madukayan sa Banuan kan Pasakaw, Camarines Sur. Kaakian mga hobenes, mga ina asin man ama, asin mga lulo asin lula, natawananin mga simpleng regalo kan Pamplona, Camarines Sur. Former Mayor Ace Cruz saldaw kan sa iyang kumplianyo. Pitong parabulang arestado sa ilegal na tupada sa magkasuhay na operasyon duman sa probinsya kan Albay. Headlines man kita kan mga barata sa lado nasyonal. Pannasyon na pundo gamito nin tama sigon kigo. 50 bilyon di pesos na Navy deal pinababawi kan BACC. Pitmaster Foundation nagdepensa sa fake news. 1 trilyon de pesos na pinaggastos kan gobyerno sa build. BBM Sara matabang sa pagtitindog kan mga rinaot na harong ni Odit. Para habon o ubuson ninda Lacson Asinman Soto. 85% kan COVID-19 patient sa ICU dai bakunado sigon sa DOH. Irido sa paputok suminakat sa 153. NCR high risk na sa COVID-19. Yan po ang nagkakapirasa na sa mga headlines kan sa tuyang mga barata sa pagkaudto. Ngunyan sa detalyes na kita kan mga barata sa lado lokal. Sarong pampasabog ang na-recover duman sa Banuan kan Baaw, Camarines Sur kanagtalikod na Disyembre 31, taon 2021. Sigun sa Baaw Municipal Police Station, alas 9 nin pagkaaga kan Disyembre 31, taon 2021,
kan magpaabot nin sumbong ang sarong nagangaran Jerry Salcedo, 49 anyos, kan Barangay Sagrada sa sinambitan ng Banwaan. Manungod sa pinagwalat na payfare bag sa may gilid kan tinampo, asin man pigtutubudan na igwa ini ninlaog na pampasabog. Ini man ana nakonfirmar kan Camarines Sur Provincial Explosive Ordnance Disposal and Canon Unit, asin man napag-araman na sarong US MK2 fragmentation grenade kung saan pinagpatos ini sa sarong gift wrapper. Sigun sa pahayag kan sinambitan ng unit, nagsagibo sindanin render safe procedure through blast and place o BIP. Tangani na may safety asin tangani na dai makapagdara nin huma ang sinambitan ng pampasabog. Mayo na subuot nin safety fin ang sinambitan ng granada kung saan ano man na oras pwede ining magsabog. Sangunyan, takot ang namamatean kan mga residente sa sinambitan ng lugar sa pagkakarip-cover kan sinambitan ng pampasabog, mantang padagos pa man na pinag-iimbestigaran kan PNP Baaw. Asin dakulang kahaputan questionable sa mga residente, nasubuot may iringgitan sa hanap buhay, nadai maintindihan kung ano ta pinagwalat ang bag, asin man kung ano ang motibo kaini. Mientras tanto, 5 na i-report na nabiktima kan paputok sa probinsya kan Camarines Sur sa pagsabat kan bagong taon. Ini base man sa listahan kan Bicol Medical Center o BMC, asin man kan Philippine National Police PNP. Enot kay ni ang 21 anyos na lalaking residente kan Barangay Itangon sa Banuan kan Bula, Camarines Sur, pasado alas 12 nin pagkabanggi. Pigsusuluan ko ta na kay ni ang kapot na 5-star kan bigla man na puminutok sigon sa DOH. Nakainom ang biktima. Sa record man kan Bicol Medical Center, buhok ni Lola na klasikan na paputok ang nakairido sa 15 anyos na solterito sa Banuan kan Pili, Camarines Sur, urog na sa Barangay Sagrada. Mantang pinagtaunan man tulos ini nin magkakanigong pagbulong, asin pinapuli naman. 8 anyos man ang nairido kan Cuites sa Barangay Tamban sa Banuan kan Tinambak, Camarines Sur, asin man spirit whip ang rason kan injury kan 16 anyos na solterito sa Banuan kan Kamaligan. Sa listahan man kan PNP Camarines Sur, ibinugtak ang sarong 16 anyos na solterito sa Barangay Anayan sa Banuan kan Pili. Sa mayong laog na lata kan sardinas, an whistle bomb, asin kan magsabog, tinamaan ang kamot kan solterito. Dinra ini sa pribadong klinika sa sinambitan ng Banwaan. Kung babalikan ka nakaaging Pasko, saroan na ilistang firecracker-related injury digdi sa Bicol. Ini iyo ang 18 anyos na soltero na residente kan San Felipe sa syudad kan Naga. 5-star man ang naging rason. Sigon man ki Sam Binico, coordinator kan Iwas Paputok, asin man kan DOH Bicol, emergency cases and treatments sa mga ini kan mga hospital. Iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga bareta. Uminabot tulos sa 12 ang bilang kan mga nailistang bagong kaso
kan COVID-19 digdi sa reyon kan Bicol sa enot na aldaw kan 2022. Base sa listahan kan Department of Health Bicol, tulo sa mga bagong kaso kan helang ang nailista sa Camarines Sur hali sa Banuan kan Kabusaw, Tigawon asinman sa syudad kan Naga. Tuluman ang naidugang sa islang probinsya kan Masbate kung sain duwa kaini hali sa Banuan kan Kawayan mientras nasaro ang hali man sa Banuan kan Aroroy. Duwa man ang bagong kaso kan helang sa Sorsogon kung sain saro ang hali sa Gubat asin saro man ang hali sa Banuan kan Kasiguran. Mientras tantong ang tulong bagong kaso man kan helang hali sa Pasay City, Quezon City, asinman San Jose, Del Monte City sa Bulacan, alagad digdi na ilista sa Bicol. Apuera kaini uminabot naman sa 46,821 ang kabilugan na kaso kan COVID-19 digdi sa riyon kung sain 2,322 sa mga ini ang nagtitiner na aktibong kaso. Mientras tantong igwama na 164 mga bagong na umayan na parehas mga hali digdi sa Camarines Sur. Apera kaini uminabot naman sa 42,551 ang COVID-19 recoveries sa Bicol. Mientras namayo naman ang naidugang sa bilang kan mga nagadan kung kaya nagtitiner sa 1,948 ang death toll kan helang sa riyon. Mantang padagos pa man ang pangapudan kan ahensya sa publiko na sunodon permi ang pinapautob na minimum public health standard. Orog na asin pinagkonfirmar kan Health Department kan kaaging aldaw ang pagkaka-detect kan Omicron variant digdi sa rehiyon. Mientras tanto, mahigpit na liwat ang lokal na gobyerno kan Banuan kan Karamuan Camarines Sur sa saindaman na border control point pampublikong lugar asin man mga buro barangay ninhuli sa paglaog kan Omicron variant sa riyon. Iniman ang pinagkonfirmar ni Christian Aris Gibara, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer o MDRRMO kan LGU Karamuan. Sinabi kaini na madugang sindanin mga opisyal na makontrol sa saindang border asin mamonitor sa mga buro barangay bilang pagpipreparar sa posibleng paglakop kan bagong variant kan virus urog na nabaritaan kaini na ipinagtaas na sa alert level 3 an NCR. Nakatalaan naman ngunyan na simana ang sendang pag-uurulay mapadapit kayan. Sinabi pa kaini na daininda piglalauman ang pagruso kan mga tawong mapuruli sa saindaman na banwaan ngunyan na nakaaging holiday season. Nakapaglista kaya sindanin abuton sa 500 na individual na puminuli. Asin kadaklan pa hali sa Metro Manila kung kaya man tanganing malikayan asin makontrol ang paglaog kan sinambitan ng variant sa banwaan. Ini ang nagin kasimbagan kan sinambitan ng LGU. Mientras tantong nagin matuninong asin man magayagaya ang bagong taon sa sinambitan ng banwaan. Pabutan tanin maray na udtuan sa tuyang mga masusugid na mga paraantabay. And Happy New Year sa mga paraantabay ta. Ki Gemini Prestado Bongai Salva, asin man ki Sara Gunowon. Oras niya to sa ngunyan, 37 minutos. Makalihis an alas 12 nin pagka-udto. Radyo Ronda Newswatch. An oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor na Buwak, Camarines Sur. An oras na yan hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City,
para sa edukasyon di kalidad. Sigera Technological Colleges. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng #1 best-selling Ionic Mineral Food Supplement HCI CMD Cell Mineral Drops. Ang oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Sa panahonin pandemya, pakusugon ang satuyang resistensya, magkakanin masustansyang mga pagkakan, uminom nin dakol na tubig, mag-ehersisyo, asin magpangaji. Sarong mensahe hatod man sa Indo ni Mercy Oliva Almazan Villarreal. This time check is brought to you by Honorable Mark James Temenia, Punong Barangay, San Francisco, Irigas City. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng F&S Beauty Salon, owned and managed by Shireen O. Sanchez. Ngunyan, bukas na makukuha sa kanto sana kan East Chapel kan San Nicolas, Irigas City. F&S Beauty Salon. Ringo Honasan po. Sa pagbangon ng mga Pilipino, saludo ako sa mga taong patuloy na humaharap sa hamon ng pagbabago. Bilang sundalo, tinataya kong aking buhay para sa ating kapayapaan. Sa panahon ng pandemya, kami ang patuloy na humaharap sa frontline 24 oras. Kaming mga guro ang gumagabay sa edukasyon ng mga kabataan. Sa panahon ng krisis, ikaw, ako, magtulungan tayo. Ringo Honasan po. Saludo ako sa Pilipino. Loren Legarda po. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Free College Education Law. Para sa aming edukasyon. MSME Law. Batas para sa aming kabuhayan. Climate Change Act. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Loren Legarda. This is a paid advertisement. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo. Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Radyo Ronda Newswatch. Oras niya to sa gunyan, 40 minutos na, makalihis an alas 12 nin pagkaudto. Ngunyan sa pagpapadagos paman kita kan pagatud kan mga barata. Alagad paabutan ko pa nin maray na udtoan sa tuyang mga masusugid na mga paraantabay. An sa kuyang classmate kan kami college. Asin man sa kuyang barkada. Nakaibahan ko sa ibong na estasyon. And partner in crime kan kami estudyante pa. Sa drama. Asin iba pang mga kalakawan. Si Amisel Buata, Suyan, San Juan, Baaw, Camarines Sur. And si Ramon Gomez Valenzuela, Raul Pagubayan. Detalyes paman giraray kita kan bareta sa lado lokal. Na biktima nin panahablot an sarong katabang sarong hali man sa Banuan kan Milaor, Camarines Sur, duman sa syudad kan Naga, sarong aldaw antes man an pagsabat kan bagong taon. Sa report kan PNP, alas 4:50 nin pagkaaga kan Pizza 31 kan Disyembre taon 2021, duman sa Villa Grande Home, Barangay Concepcion Grande, sa sinambitan ng syudad, mientras na naglalakaw ang biktima na si Maria Cristina Grota y Consolta, 36 anyos, may agom, residente kan Zona 6, Kapoknasan, Milaor, Camarines Sur, pasiringon sa Maharlika Highway, kan bigla na may mga daibistadong lalaki na nakasulot nin itom na t-shirt asin man na short pant na pwersahan na pinaghablot an na daradara kaini na light brown na shoulder bag. Ini may laog nin 2 unit nin cellular phone na may trademark na Nokia 3310 color pula asin man saro pang dikipad na cellphone na parehong nagkakantidad nin 500 pesos asin man kwarta na 800 pesos asin man lain-lain na klase kan ID.
Pagkatapos na makuha kan mga suspect ang bag kan biktima, tulos na duminulag ang mga ini pasiringon sa Almeida Highway, Barangay Concepcion Grande sa sinambitan ng syudad. Kana marisibi ang sinambitan ng impormasyon, tulos man na nagrespondi ang kapupulisan sa Police Station 2 sa sinambitan ng syudad, asin man nakipagkoordinar man sa TRU, asin man Intel Theft and Robbery Team sa sinambitan ng lugar, asin dagsagibonin magkakanigong investigasyon. May mga posible man na testigo asin man pinagahanap ang CCTV sa lugar kan insidente para man sa tulos na pagkakadakop sa mga suspect, asin man pagbawi kan mga gamit na nalalay, asin man hinabon kan mga suspect. Mientras tanto, irido ang sarong 36 anyos na tricycle driver kan mabadil kan security guard kan online vetting station sa Barangay Kamambugan sa Banuan kan Daet, Camarines Norte, Huwebes nin pagkabanggi. Sa investigasyon kan Daet Police, burat na uminabot sa lugar ang biktima asin nag-angat nin na iwal sa caretaker nin patayaan kan online game. Tulos man subuot na pinag-imbitaran o pinagpaluwas sa betting station kan 39 anyos na gwardiya ang driver, alagad imbis na magkalma, kuminua ininin kahoy asin pigrapas siya kaini. Sigun sa PNP, pirang otro na nagpatanid ang gwardiya sa driver antes na nabadil sa tuong abaga. Idinara sa Camarines Norte Provincial Hospital ang driver, mientras na voluntaryo man na suminorindir sa PNP ang gwardiya bit-bit ang sarong kalibre 38 na revolver. Na-recover sa pinangyarihan ang sarong basiyo kan bala, hali sa ipinutok na badil kan gwardiya na naaatubang sa kasong frustrated murder. Mientras tanto, imbis na kaugmahan sa pagsabat sa bagong o sa taon 2022, kamunduan asin kaanggutan ang namamatean ngunyan kan mga residente sa sarong coastal na barangay duman sa Banuan kan Pasakaw, Camarines Sur, matapos na sarong 14 anyos na estudyante ang mayong herak na ginadan asin pigtutubodan na ini ang piglupigan pa kan daiman maaraman na suspect. Sa paenot na investigasyon kan mga autoridad, alas 4 nin pagkahapon, kasuodma kan madiskubre ang mayo na nin buhay na biktima sa laog kan pinagdadagusan kaining harong. Maugma pa subot na nakipagsilibrar sa mga kaurugmahan sa saindang lugar ang biktima, huli man sa pagsabat sa bagong taon, asin kan makapuli, maumagahon na kan Enero taon 2022. Mientras nasulo sa saindang harong, dumana ini pinagtutubodan na linaog kan suspect o mga suspect asin dagos ng tinapos an sa iyang buhay. Nagpapadagos pa man ngunyan ang pinagigibong hararom na investigasyon kan autoridad, pangapudan ninda sa mga residente na pwedeng may impormasyon in koneksyon sa insidente, makipagtabangan sa sainda para man sa marikas na ikakadakop kan may kaginibuhan kan sinambitan ng krimen. Mientras tantong ang ginamit na pampakol sa biktima, iyo ang
kabra o panabunot nin na pako na ginagamit man sa pagbungkal kan daga, magkaminsan gamit man pansarado sa bintana o kaya man sa pintuan. Alagad an bagay na iyan, an iyong naging rason kan amay na kagadanan, kan 14 anyos na daragita, duman sa barangay Dalupaon sa Banuan kan Pasakaw, Camarines Sur. Matapos man na gamiton sa pagrapas sa payo asin mandagan kan makahirak-hirak na biktima nin hasta sa ngunyan dai pa man na araman kung si isay an suspect. Mantang labi-labi man ngunyan an kaanggutan kan mga kaparyentes, kabarkada, kabisto asin man kabarangay kan biktima nin huli sa makangirhat na inabot kaini sa kamot kan sarong mayong herak na suspect. Sangon yan, mayo pa man na itutok dong suspect o mga suspect at mga autoridad na padagos pa man sa indang pinagigibong magkakanigong investigasyon sa nangyaring krimen. Sa iba pang detalyes kita kan mga barata sa lado lokal, kung igwanin kumplianyo o birthday kadaklan sa nagre-resibi kan regalo, iyon my birthday. Kung igwaman na o kitang nagkakahiriling na si may kumplianyo ang nagtatauman nin regalo, iyan ang bibihira. Kan petsa 1 kan presenting bulan, New Year's Day gayo, yuman an aldaw kan kamundagan ni dating Mayor Ace Cruz kan Banuan kan Pamplona, Camarines Sur. Alagad imbes na siya ang regaluhan, si Mayor Ace Cruz ang nagduhol nin mga regalo sa mga kaakian, mga jóvenes, mga ina, asin man ama, asin man mga senior citizens. Sigun sa dating alkalde, poon pa sa iyang ina, panata na ninda ini ang magtaonin mga regalo na untok lang nin 2 taon nin huliman kan pandemya. Mantang ngunyan, liwat man na ipinagpadagos ang sinambitan ng pagtataon nin regalo na dakula ang naging kaugmahan kan mga natawanan nin mga regalo. Ultimong detalyes na kita kan mga bareta sa lado lokal, arestado kan mga autoridad ang 7 katawo sa isinagibong magkakasuhay na operasyon kontra sa ilegal na bulang o topada. Hapon kan Domingo, Enero 2, kaining presenteng taon. Alas 3:20 nin pagkahapon, kan sarong pinagdarakop kan mga kapupulisan kan Tabaco City Police Station. Ang mga suspect na sinda Eutikyo, 58 anyos, may agom, Benz, 37 anyos, soltero, Edwin, 49 anyos, may agom, Eulogio, 56 anyos, may agom, parehas residente kan Barangay San Antonio sa siyudad kan Tabaco. Asinman, Aliven, 55 anyos, may agom, nag-i-star sa Barangay Carlos sa siyudad kan Tabaco. Nako hali man sa inda ang sarong buhay, asin gadan ng manok, asin kwarta na nagkakantidad 1,165 pesos na may manlain-lain na denominasyon. Mantang alas 3:40 manin pagkahapon kan magkondusir ang Legazpi City Police Station nin parehong operasyon na nagresulta sa pagkakadakop ki Edwin, 53 anyos, may agom,
asin man ki Romeo, 56 anyos, may agom parehas nag-i-star sa barangay Binanwahan sa syudad kan Legazpi. Nakuha hali man sa sinambitan ng mga individual ang duwang manok na may tari asin man taya na nagkakantidad 500 pesos. An matrayumpong operasyon ini nagresulta kan padagos man na pagsuporta asin man pagtatao nin informasyon kan mga kababayan nyato mapadapit man sa mga illegal na aktibidad. Urog na an illegal na pagsusugal sa saindaman na lugar na tulos man na pinagtaonan nin magkakanigong aksyon kan PNP. Nasa kustodiya na kan sinambitan ng hipatura kan PNP ang mga nagkadarakop na sospek asin man mga nakonfiskar na ebidensya para man sa tamang disposisyon. Maatubang ang mga nagkaararestar na sospek sa kasong pagbalgar kan Presidential Decree 449 as amended by Presidential Decree 1602. Mantang sigon pa man sa pahayag ni Police Colonel Attorney Arnold C. Santiago, ang Provincial Director sa pagribay kan taon laumon. An urog pang pakukusugon kan albay kasurog kups ang mga operasyon kontra sa mga illegal na aktibidad arog na sana kan pagsusugal sa probinsya kan albay apuera pa kayan urogman na pakakarhayon kan PNP asin ana sa indaman na relasyon sa mga tawo sa komunidad tanganing urog pang mapakusog asin magsaro an puwersa kan mga lakdang pasiringon sa pagkuha kan tultul matuninong asin mauswag na probinsya. Detalyes naman kita kan Bareta Salado Nacional. Pig-insistir ni Senador Christopher Bungo sa ehekutibo na syertohon na ang pambansang pundo o pannasyon na pundo para man sa taon na ini na pinagpermahan ni Presidente Rodrigo Duterte magagamit nin tama sa mga pangangaipo kan nasyon asin man kan namamanwaan. Sinabi pa kan senador na ang pundo crucial para sa ikakatrayumpo kan gobyerno sa paglaban sa pandemya asin sa pagbangon kan namamanwaan. Urog na ang mga piglamasa kan na bagyong audit. Ang GAA 2022 nagtalaan nin mas salangkaw na budget para man sa ahensya kan salud na padagos na pigtutulod nigo sa mga deliberasyon kan budget kan Senado. Mientras tanto, hinagad man kan Volunteers Against Crime and Corruption, BACC, naigilid mo na kan gobyerno ang pagbakal kan mamahalon na mga armasyon sa dakul na problema. Ang pigsasabi ni BACC President Arsenio Evangelista, iyo ang pagbakal sa 30 bilyon de pesos na OPB missiles asin man 18.9 bilyon de pesos na BrahMos missiles kan Philippine Navy. Ini sa tahaw naman subuot kan kamugtakan kan milyon na Pilipino na pinaghagupit kan bagyong audit sa Visayas asin man Mindanao. Nagtutubod si Evangelista na kan nakaaging aldaw daipig tatawanan nin prioridad kan presidente ang pagpapaluwas kan pundo para man sa sinambitan ng proyekto. Urog na ta pinag-anunsyo kaini, naubos na ang pundo kan gobyerno na paano. Pagtataong doon man ni Evangelista na sa arog kaining kamugtakan, dipisil i-justify kan pagbakal sa mahal na barko kan Navy, asin man hypersonic missiles na daiman magagamit kontra sa Chinese Navy.
Iba pang detalyes kita kan mga barata sa lado nasyonal. Piglinaw kan Fitmaster Foundation na dai nakikiaram sa politika si Charlie Atong Ang. Taliwas man sa naglalakop na fake news sa social media kontra sa negosyante. Nagruluwasan ka nakaaging aldaw sa social media an mapadapit sa sarong post na may ladawan ni Ang na nagsasabi na may tsansa panamanggana sa online sabong kesa magtaya o itaya mo an puturo kay Bongbong Marcos. Pinagluloko sa nakitakan BBM na yan. Sinabi man ni Fitmaster Foundation Executive Director Attorney Caroline Cruz, aram naman niya to na dakulaan mawawara sa sarong negosyo o negosyante pag nakiaram ini sa politika o may kakampihan. Sinabi ni Attorney Cruz, pag negosyante ka, dapat barkada mo gabos asin magsunod ka sa lay asin man sa kalakadan. Ang Fitmaster Foundation, iyo ang charitable arm kan Fitmaster Live na pagsasadiri ni Ang. Ultimong detalyes na kita kan barata sa lado nasyonal. Guminastos ang administrasyon na Duterte nina sarong trilyon 19.10 para man sa Build program kana nakaaging 2021 na yung crucial role sa huma para man magkaigwanin economic recovery sa tahaw-man kan COVID-19 pandemic. Sigun kay Cabinet Secretary asin man Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles, nasa kaibungkan limitasyon na darakan COVID-19 pandemic, dainawaraanin momentum and build program. Ang nagastos subuot kan administrasyon para man sa sinambitan ng programa kan nakaaging taon, ini may kabilugan na 5.1% kan gross domestic product kan nasyon. Yan na po ang naging katripunan kan sa tuyang pagbabareta. Sa bareta sa pagkaudto, ngunya na aldaw nin Lunes, Pizza 3 kan bulanin Enero taon 2022. Maray na hapon na sana ki Miss Dina and Mickey Halyari Boro. Yaon digdisa sa muyang studio. Nakaibahan ta sa lado technical digdisa sa tuyang studio. Si Jimson Oco, si Engineer Abilindon Toralio an sa tuyang Chief Technician, si Aldrin Orlanda an Information Officer, si Ma'am Kayla Reyago Ligasyon sa opisina, si Felix Lagrimas, siringman si Jimmy Guanzon, duman sa transmitter. Ako man po ang sa indong nakaibahan na nagatud kan mga barata sa pagkaudto. Ini po si Gloria Prestado Bungais. Diyos mabalos, salamat kan sa indong mayong sawang pag-antabay.